Bendithi xa ndithandaza ndithi Thixo ndicela usombathise ngengubo yakho sibophe ngebhandeji. Wenza njalo nyhani uThixo wasibopha ngebhandeji. Kodwa xa namhlanje ifemeli yam sithetha into enye. Yaphindwa zonke into zamuntu namhlanje kuthiwa masimuve sibheke phambili. Sikhatyiswe inyawo namhlanje sathanjiswa sagcotshwa. Senziwa yonke into kakuhle. Ndiyanicela bantu bakuthi ningaphoswa zani kweli badla lasekhaya laseGoFire. Kuyaphilwa kakhulu. Nathi ubomi bethu bakumile batsho babheka phambili. Siziva singabantu sithiwa salula. Phila ngomthandazo ke phila ngomthandazo kweli badla. Into ephilisayo ke bokuthi uyapha nomuntu umthandazo. Imisebenzi yaseGoFire iyandinceda kakhulu. Imithandazo into yaseGoFire sizisebenzisayo iziwasho. Umsebenzi waseGoFire uyasebenza. Thandaza zosijoyina iGoFire kuzokwenzeka. By force by fire iyenzeka. Ngomthandazo namhlanje kupreachiwe kwaonenta inyawo zabantu ukuba umuntu ahambe angemi. Siyanimema noba niphi sizokhonza nathi kwibandla iGoFire. Enkosi. Bekumnandi kodwa namhlanje kakhulu sifundisa ngokuthandaza. Namhlanje zikhululiwe izinto zabantu ngaphakathi, even nezami zikhululiwe nyanibona bagcwele ndiyadlowa ever since ndangena kule nkonzo. So yeah, and na next Sunday ndila. Ufika kwam nomsebenzi wam uphela etyhuro uThixo wandisindisa kwinto yonke. Namhlanje enkonzweni nge-16 kaFebruwari ka-2025 bekumnandi kakhulu enkonzweni. Undisikelela uThixo wakhulula impilo yam kwakuhle. Ndabona amandla kaThixo kusenzeka kushunyayelwa yavuseleleka impilo yam kwamnandi kakhulu. Ekhaya besingathethi sisters yazi ukubana iGoFire yaphilisa mxelela ukuzila apha zonke into zakho ziyalunga.